Okay, howdy. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。キー先生、what is the topic for today? Okay, so today I'm going to do a part of the body that is kind of easy, but sometimes it can be a little bit deceptively, a little deceptive sometimes in terms of drawing from different angles and different positions and to draw it accurately, which is the ear. はい。今日は耳ですね。その体の一部ではあるんですけれども、ちょっと省略してしまったりとか、ある時にはちょっと細かく書いてみようかなって、いろいろなる耳だと思うんですけれども、今日は耳の書き方についてお話しいただきます。Right. For some people, they might say, oh, it's very easy. And then for some people, they say, well, it might look easy, but you have like these folds and depressions in there, and it's like, well, like what should go where actually? So I'm going to break down like how to draw a basic ear, and then I'm going to show you how to draw from different positions. Okay, thank you. はい、耳って言うとね、耳簡単だねっていう方もいらっしゃると思うし、なんかちょっと出っ張ってるところもあれば引っ込んでるところもあって、ちょっと耳って複雑な形してるよねっていうふうに思う方もいらっしゃると思います。まずはですね、大体こんな風に耳ってできてるよねっていうようなお話をしてから、いろんな角度からの耳を描いてみたいと思います。Okay, so I'm just going to jump into it. So I'll just start with this breaking down the ear. Okay. はい。ではまず耳の構造について考えてみたいと思います。Okay. All right. So in terms of just breaking down the ear, we can just break down like a very overall large form here like that. Which yes, it's kind of like a C in a way, right?大体大まかな感じで捉えるとすると、耳っていうのは C の字型をしてるかなと思います。Okay. And I think we all, if you touch your ear, yeah, along the ridge, okay, you have like this, I guess this platform here, which is called the helix. Okay. はい。まず耳触ってみるとお分かりだと思いますが、この一番端っこのところですね、ちょっと折れ曲がってるところが。折れ曲がった。縁取りみたいなものがありますね。ここは、ジリンっていうところになりますね。Okay. All right. It's not really important to know the anatomy, obviously, but I'm just saying it, so you guys can know what I'm talking about for today. Okay. 名前とかアナトミについては知らなくてもいいと思うんですけど、お話しするのでね、ちょっと名前言いながら言っていきたいと思いますね。Okay. And then, like, underneath that, like, you have, like, this other fold that's kind of like coming out, that's beneath it, right? And this area we call is the anti-helix. で、折れ曲がったような縁取りのところの中には、へっこんでるところがありますね。これが三角化って呼ばれるところですね。日本語だと三角化ってなってまして、ちょっと三角っぽい形になってます。Okay. And then, you might notice like there's a little hard part. So I'm sorry, like where this top ridge, which I call the helix, which is kind of like going like inwards, and then opposite that, there's a little hard part, like a little ball here, right? Which you can touch and feel easily. That part is called the tragus. はい。で、この縁のところをですね、触ってみますと、ここに飛び出してるところありますよね。これが自樹って呼ばれるところですね。Okay. All right. And so you might notice in terms of how I'm drawing this, I think of like this outer ridge, which definitely has a very clear plane. Okay. And then, then you have this other fold like coming out from underneath it like that. で、この耳のところね、自樹から上に探っていくと、外側ですね。外側の方に飛び出てると思います。Okay. And, sorry, I call that, again, it's not really important, but the tragus. はい。自樹ですね。Okay. And then this other part that's also on the inside here, people call that the anti-tragus. はい。で、この耳の出っ張ったこの蓋みたいになってるところ、そこの奥でまたへっこんでるところがあるんですけども、英語だとアンタイトラガス。で、日本語だと自公開というへこみになります。Okay. And I think something that, at least in English, is a very common part that everybody knows and understands, like this little fatty part
you know, that where you had like the earring on, pretty much. You know, this is called, you know, that's the earlobe. はい。あと耳タブですね。これ、なんか正式な名前だと自炊っていう名前になるそうなんですけど、まあ、イヤリングとかをつけるところですね。Okay. ふわふわっとしたところいます。So if you notice like how I laid this in, I mean, you know, it's very rough, but obviously, you know, even though it is kind of shaped like a kind of like a C or something like that, I do have some very clear planes on here. Okay, of course, people are different. You know, some it might be a little bit more angular or folded or whatever, so you can smooth it out or whatever, but as necessary. But generally, you know, you want to see like these transitions going like that. まあ、これが大体標準的な耳かなと思います。もっととんがってる人もいたりとか、角張ってる人、あるいは丸い人いると思うので、それはその場に応じて調整していただいて、ただこんな感じの面があるよっていうことは大体これで書けているかなと思います。ちょっと耳の詳細まで書きたいっていう場合には、こういう面がたくさんあって耳ができてるってことをちょっと覚えておいていただけるといいかなと思います。Okay, all right. So that's basically, you know, like what we see.Generally, like from the side, from a side. Obviously, when you're looking at someone head on, the ears do angle out a little bit. You know, depending on some people's ears angle out a lot. But I'll show from a different position. Okay. はい、これがもう真横から見た耳になります。だからこう真正面から見たりとかすると、その角度も変わって見えますし、いろんなポジション、角度から見た耳をこれから描いていきたいと思います。Alright, so drawing the head, I'm sorry, excuse me, drawing the ear from behind, right? So let's say, if we, you know, let me draw a head here really quick. この真後ろから見た場合にじゃあ耳どうなってるかなっていうところですね。頭をまず描きます。Okay, so here's somebody's head here. 頭があって、首がですね、ちょっとこの、なんていうんでしょう、首の付け根って意外と頭の上の方にあるんですよね。でそこから首が出てる感じ。Okay. 肩の方に広がっています。So I know it can be very easy, like just say, okay, well, just like put like these two rounded forms here from like that on the back of the head, and maybe in a cartoonish kind of way of thinking about it, it's kind of okay. You can get away with that, but you know, but maybe we want to put something there with a little bit more detail, actually, right? And so, まあカートゥーン調だったりとかラフに描くときはもうこんな風に丸いものが両方についてるよっていうところだけで大丈夫だと思うんですけれども、もうちょっと描くこともできますね。Right. So not to be funny, but basically I'm kind of doing like a Mickey Mouse kind of thing. I'm just sticking them on there, right? And we don't really know exactly like how are they connecting in or branching out. まあこういうふうに耳として丸を2つ描くってことは、まあ、ミッキーマウスみたいに頭のどこにどんな風に耳がついてるかっていうことに関してはまあ考慮しないというか、そこはまあ省略してっていう書き方になるわけなんですけれども、耳っていうのは頭から生えている、あるいは耳は頭にくっついてるって考えると、その間が存在するわけです。So I hope this is clear, but you can see like actually that the ears will like they branch out from the head. 耳からこうちょっとしたこう架け橋みたいなのが出て、そして耳がくっついてるってことになりますね。後ろから見るとそこがしっかり見えると思います。Okay. I mean, we could cheat it, and again, we can do like the Mickey Mouse style and just slap them on there, and maybe just put a little shadowing there, and maybe people won't say anything. But the truth is, you really should be aware of like how this is attaching to the head. Okay? はい、ミッキーマウススタイルで書いてもいいですし、もちろんそれに対してあれなんかこの人耳知らないんじゃないのっていうこともないと思いますが、もうちょっと詳しく書きたいなって思った時には、とねこのつなぎの部分も書いてあげるといいと思います。To make it kind of easy for you guys, one way to think about it is almost like the ears like being kind of like a I don't know, like almost like a doorknob, actually. 後ろから見るとドアノブみたいな感じですね。Right. So obviously, this is branching out here. I'm exaggerating a little bit for clarity, but pretty much like you have this form sticking out here, and then from there I can add on these forms for the ear, like this. はい。まあドアノブ、これはもう皆さんのためにこうはっきり
分かれたように書いていますが、こんな風に耳が顔から離れていることはないとは思うんですけれども、そのこう、つなぎを書いてあげて、で、この耳のですね、自輪の部分ですか、こうくるりって曲がってる感じに書いてあげると耳らしくなると思います。So, and actually, again, I was exaggerating for clarity because actually it wouldn't branch out that much. Actually, it'd be a little bit shorter, like that. Of course, from person to person it's different, but basically it's almost looks like a mushroom from one perspective. But pretty much, but you do want it to have like this little branch here if you're looking at it from behind. 後ろから見た時の絵でした。さっきのちょっとね、ドアノブだと行き過ぎかもしれないね。マッシュルームぐらいな感じですかね。ちょっと足が生えてるよっていうぐらいで描いてあげるといいかもしれません。Okay, so let me show you the ear in terms of how it's going to move in space in relation to the head. Because obviously, if we're looking at, let's say, the head here. はい、今度は頭違う角度から見たときに頭と耳の関係がどんな風に空間の中で変化していくか見てみましょう。And then we have, again, I'm doing it just quick style, but the ears on here like so. All right. This is going to change depending on how the head is moving in space, obviously. これが真正面から見た形ですね。All right. And then another thing you guys might want to keep in mind in terms of how to line things up. Generally speaking, the bottom of the earlobe will be on the same line as the bottom of the nose. はい。位置関係のキーとなるんですけれども、鼻の下と耳の下は大体同じ位置に来ます。Okay. And generally speaking, like the top of the ear is going to be about the same, should be about the same angle as your eyebrow, I believe. それで耳の付け根の上の部分はだいたい眉毛と同じぐらいの位置関係になります。So, if you guys ever get confused in terms of like when you're drawing your characters or whatever, and you want to make sure that like the ears are not too low or not too high, pretty much the ears are going to be framing like where the eyes are going to be, and like where the nose should be. いろんな顔をいろんな角度から描かれると思うんですけれども、耳をもししっかり描いてあげるってなると、その耳のレンジの中に目とか鼻もすべて入るよっていうことを覚えておくといいかもしれません。Yeah. So these little things, will help you get from A to Z, when you're drawing your figures or what have you. Okay. こういう簡単なことを覚えておくだけでもなんて言うんでしょう。初めのうちは書きやすくなるんじゃないでしょうか。Okay. So this is from a head-on position, right? So its ears are a little bit sticking out a little bit, but I'm just doing that for clarity. And it's a little bit small. Actually, maybe we can make it a little bit bigger. Actually, okay. はい、これ真正面から見たときですね。ちょっとね、耳飛び出してるような耳になってしまいましたが、これは、今日は耳っていうテーマなので、ちょっと目立つ感じに書いております。Okay. So again, people almost never talk about the anatomy of the ear, to be honest. But I spoke about it today just so we all can know what I'm talking about. And you can see, like, even though this is a smaller drawing, all these forms are still like this ridge, which I call like the helix, is there. This other fold here that's underneath it, the antihelix, is there. So all this stuff is kind of like implied. That little P, that little ball, the tragus is there. So, we don't have to like fully render it, but, you can just want to like imply it pretty much. Okay? はい。耳の解剖のことについて、あるいはそのパーツについてなかなか話すこともないかもしれませんが、これくらい書いてあげるとなかなかね、詳細まで書いたなっていう感じになると思います。ちょっとしたなんか P の字みたいになってるところがこの自重っていうんですかね、耳の蓋みたいなところであったりとか、上のところを二重線にしてあげるだけで、自輪が表せたりとか、ちょっと斜めの線を引いてあげるとそこのところに凹みがあるよっていうのも示せると思います。Okay, so that's from
a front view position. Okay, we did it from the back view, but we did it from front. Now I'm going to do it from the side. はい。では、先ほど後ろから、今回前から描きましたので、横からの見た目で描いてみましょう。Okay, so let me see. Let's do it Steve Houston style. はい。先日お話ししたスティーブ・ヒューストンスタイルの横顔の描き方でやってみますね。三角、ちょっとカーブした三角で、横顔を描いております。Okay, all right. So here's our head from a side position. Okay, all right. And now in terms of where does the ear go from a profile position, right? I mean, does it go, not being funny, but does it go here, like that? ちょっと耳の位置を考えてみてください。側面から見たとき耳って大体どの辺に来ると思いますか？この目の後ろでしょうか？ Right? Or, is it over here? でもなんか後ろの端っこに近いところに耳はあると思いますか？ Right. Again, I'm not trying to be funny because sometimes people when they're learning how to draw their head, you'd be amazed how people kind of unfortunately they incorrectly place the ear because they just don't know, で耳の位置知らない方も結構いるっていうか、あんまりやっぱりね、注目されないパーツなので、結構適当なところに描くドローイングも見たりします。Okay, so it's not a crime. It's not a crime if you don't know. That's why we're here. We're here to learn, right? Right. So basically, if you guys ever get confused, the ears is pretty much just going to be like right down, like in the center of the head. 真横から見たときにですね、耳っていうのは大体こう、前から後ろまでの中心あたりに来ます。Okay. So, and again, what did I say before? That generally speaking, it should be the bottom lobe should be on the same level as like the bottom of the nose, roughly speaking. 大体なんですけども、鼻の一番下のラインと耳たぶの下のラインが合うよっていうのは、その前から見たところと同じですね。And then the top of the ear should be like roughly around like where like the eyebrow would be. で、眉と耳の一番上が合うよっていう形になっています。So, if you guys keep that in mind, like as you're drawing, you should have a good sense of like how far you should place the ear and also in terms of like how large the head actually should be, really. で、耳を描くときに気をつけたいのは、頭の大きさですよね。頭って意外とこう奥まであると言いますか、こう丸くかさばるものなので、横側を描くときに頭のこう奥行きですね。頭が大きいよ、後ろ頭結構大きいよっていうこともなんか耳との位置関係で気づくんじゃないかなと思います。顔の前面から一番後ろのちょうど中心に耳が来てます。Okay. So, you guys when you study your anatomy, again, I recommend not studying anatomy just, so you guys can be slaves to it, but it's just so that it can inform your basic understanding in terms of when you start turning things and moving things in space. はい。アナトミーの勉強をするとこういうことが出てくるわけなんですけれども、決してですね、アナトミーに忠実な絵を描くためにアナトミーの勉強をするわけではないんですね。アナトミーの勉強をするとこのパーツの位置関係が分かってきて、そうするとこう、角度が変わってみたときに、それがどんな位置関係にあるかなっていうのも把握しやすくなりますし、そういった知識を活かして作品を作るっていう方向で、アナトミーの知識を使ってもらうといいと思います。Okay. So, if I draw, let's say, with that in mind, and let's say I draw the head, let's say from a 3/4 position, right? はい。今度、斜め45度から見たときの顔ですね。Okay. So, again, it's not kind of Steve Houston style. 本でもスティーブ・ヒューストンスタイルで書いてますよ。頭のてっぺんまっすぐです。Okay. So, all right. So basically, I have the top of the head here. Sorry, the top, the brow. The brow is はい。 here. 眉毛のラインを描きました。Eyes will be about here.
で、目のラインですね。Nose would be about here, and then mouth roughly around で、 here. 鼻、そして口となってます。Right. So basically speaking, if I know that the ear is pretty much is framed by the top of the brow and like the bottom of the nose, I know that it should be somewhere on this line, right? で、先ほど申し上げたように、この眉毛と鼻のあたりに耳が来るよっていうのが分かっていると、だいたい今書いたラインのあたりに耳が来るはずです。Okay. So with that in mind, but obviously we know that this is going off in space, right? So in other words, it's going in like that, right? はい。で、もう一つですね、忘れちゃいけないのが、今、斜め45度から見てますから、頭の後ろの方は空間の中で遠くに行ってるっていうことですね。So with that in mind, obviously, and another thing, sorry if I didn't say this before, the jaw, this jawline, that's also a marker for you in terms of like where the ear should be also. で、もう一つ言い忘れたんですけれども、この顎のラインですね。この顎の終わりのこの、なんていうんですかね、ラインのところが耳の位置の決め手にも一つなっているランドマークです。Right. So roughly speaking, the jaw is here, and then so roughly speaking, the middle of the head should be about here, roughly speaking. そうするとその顎の終わりのところと耳って実は揃った位置にあって、それが頭の前面から後面までの真ん中くらいになってます。Okay. Again, we have to keep in mind, like, we have to imply, like, this is in perspective, and so this is going away from us, right? So it's going to be, maybe a little bit smaller as it's farther away, right? はい。で、これ、立体的に書いておりますので、パースペクティブ、遠近感がついてます。ということは、鼻があったり、顔のフィーチャーがついている前面よりも耳の方が少し空間的に遠いところにあるので、耳の大きさも少し小さく書いてあげます。Okay. And again, there's my abbreviation or my shorthand for the ear, which is I'm just drawing like just the helix ridge and then the anti-helix there, and I imply the tragus down there. で、先ほど紹介したパーツですね。自輪があって、自重があって、そしてその凹みのところですね。アンタイヘリクスがあってっていうような感じの、もう本当にラフなんですけれども、少しだけ詳細を足してあげるとこんな感じになるかなと思います。Okay, all right. So that's my that's our 3/4 for the head. Okay. So one thing that always gets people also confused is like, okay, like, well, what if the head is pointing downward, right? Or it's pointing upward. Like, what happens to the ears then, right? はい。で、今これ、みんな顔がこう、まっすぐ立った状態だったんですけれども、よく聞かれるのが、で下向いたらどうなるの？上向いたらどうなるの？っていうのがありますので、それも書いてみたいと思います。Okay. So let's say, this is Vilpo style now. 今度は、顔の下書きのスタイルを変えてみました。これはね、ビルプ先生スタイルだそうです。Okay. So if obviously, if this is, I put this little dot here for like the top of the head, right? 今、丸くちょんって書いたのが、この頭のてっぺんですね。てっぺんが真正面からだと見えませんけれども、だんだんこう下向いてくるから、ここのところに見えるっていうことですね。Okay. So basically, what you would want to do or keep in mind is like, well, if the head is tilting downward, the ears tend to come or appear to come upward. で、頭がこう下がったっていうことは、こう相対的に耳の位置がね、ちょっと上がって見えることになります。Okay. So one thing that Glenn did suggest is like, you can try to imagine like how it's turning in space is like, if you took like a pencil and like stuck it like right through someone's ear, not realist, don't do that, but it'll give you a sense in terms of like what angle it should be at. はい。で、その相対的な耳の位置関係が変わるよっていう話もあったんですけれども、なんて言うんでしょうね。耳がどこら辺にあるかなっていうと、こう、ちょっと鉛筆で
角度を測ってみたりとかするといいよっていう話もありますけれども。Right. So if I had, let's say, here's a head, like we're looking up from it, right? So that means like it would be going this way, like through the head that way. So nose is here, mouth is here, like that. はい。で、今度は、下から見上げたような感じですね。あるいは頭が上に傾いているような感じですね。そうすると、こう、鼻の下の方が見えたり、顎の下が見えたりとか、それで耳の位置が決まったら、線を引いてあげると、向こう側の耳の位置も決まってくると思います。だから、あっちは見えませんね。Okay. So, another one, again, is, okay, let's say that the head is looking upward, right? Actually, let me do a fresh one here. Okay. So yeah, let's say that the head is looking upward. はい。今度は頭が上向いてる状態の書いてみます。Okay. So from a downward position, yeah, the ears will tend to appear like they're going upward. But if the head is up here like this, and let's say like the nose is here like that, mouth is here like that. 下向いてると耳が上の方に相対的に来るよっていうお話をしましたけれども、今度こう反対ですね。上を向いてるときに耳がどうなるか。Okay. So generally speaking, excuse me. Okay. Hi. The ears will seem to go downward. 耳が相対的な位置関係としては下の方に移動したように見えます。So basically, you're going to have like that position. Okay. 基本的にはこんな感じですね。頭が上向いてると、さっきの中央あたりに来てたのが耳が下に行く、ね。Okay. So yeah, you can keep in mind, that the position of the ears are going to change as the head is changing in space. Obviously, if I put the ears like right here, like right here on the middle, like that, that's wrong. Actually. なので、見えてる位置によって耳の頭のこう上下に対する位置関係が変わってくるということは覚えておきましょう。今これ耳をちょうど真ん中にしてみましたけど、ちょっとこれだとおかしいですね。So yeah, again, if it's difficult for you guys to draw it straight from your imagination, I mean, if you need a little bit more practice, to get that. There's some programs, some applications you guys can download, like let's say, for like the human figure, like maybe like some anatomy applications or like medical applications, where you can have like the body or the head, you could turn it in space. That might be a helpful tool for you. はい。で、今、ざっくりとは説明させていただいたんですけれども、これだけだとちょっとやっぱり耳の位置関係とか難しいなって思ったら、いろんなフィギュアドローイング用のアプリケーションありますよね。3D モデルみたいになってダウンロードできるものもあると思いますし、医学用のアナトミーのアプリケーションもあると思います。そういうアプリをダウンロードしていろんな角度に回してみるとですね、頭と耳の位置関係というのが分かってくると思いますので、お勧めします。So just work at it, keep working it, and yeah, look, I think it's a matter of getting enough mileage in there so you can get more comfortable and confident as you're drawing. はい。で、たくさん試してみてください。いろいろ書いてるうちにですね、だんだん、こういうことかっていうのが、腑に落ちてきたりとか、発見があったりとかして、だんだん書きやすくなってくると思いますので、いつまでも難しいっていう感覚を持つよりも、とにかく書いてみるっていうことが大事かなと思っております。Okay, guys. All right, so I'm going to pause here for today, but I'll be back next week with one more good tip for you guys. はい。では、今日のキークリエイティブスタジオはこちらでおしまいです。また来週何か tips をお届けできればと思っております。All right. See you next week. Thank you. また来週。